Таптаа, араҥаччылаа, байыт ытык сиргин. Ол эбэтэр табыс, үтүө күнүнэн. Таатта ыччатын үлэтин-хамнаһын, общественнай олоҕун сырдатар табыс биэриибитин сүрэхтиибит. Эһигини кытта Уйбаан Уйбаныап. Киһини үлэ киэргэтэр, ыччат үлэни өрө тутар. Здравствуйте. Мария Гавриловна биһи көрөөччүлэрбитигэр бу Таатта улууһугар үлэ үлэнэн хааччыллыы балаһыанньата хайдаҕый? Онтон учуокка хас ыччат турарый үлэ көрдө? Оттон бүгүҥҥү туругунан биһиги улууспутугар барыта 309 киһи үлэтэ суох быһыытынан регистрацияланан турар. Ол курдук ол иһиттэн холобура ыччатын этэр буоллаххына улахан аҥаара 56% курдук ыччат буолар. Эр дьоно булаҕына уопсай эмиэ ити үлэтэ суохтартан эр дьоно улахан эмиэ улахан аҥаарын ылар. Ол аата холобура биһиги үлэтэ суохтар орто үлэтэ суох хартыыната булаҕына эдэр киһи онно үөрэхтээх эдэр киһи буолан таххар онно хартыына уруһуйданан тахсара. Ыам ыйын бастакы күнүгэр турунан төрдөһөттө вакансия бар. Үксүн оттон биллэн турар тыа хаһайыстыбатыгар сүөһү көрөөччү үлэһиттэрин наадыйаллар трактористарга уонна доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр элбэх үлэ миэстэтэ элбэх буолла кинилэр идэлэрэ били специфическая узкая специальность буолла дии акушердар фельдшердар наадалар итир курдук сүрүннээн Холобур билиҥҥи кэмҥэ ыччаттар ол хотон көрө тахсарбыт олох туох диэн этэбит туох уустук буолла тэйэн эрэбит диэн Итиннэ иннэ туох этиилээххиний? Хомойуох иһин ити ити кырдьык баар һэ. Холобура билигин ылан көрдөххө биһи ол төрдөн хэттэ вакансиябытыттан элбэх баайы көрүҥэ тыа хаһайсы именно дуойардар үлэлии барбаттар, барыахтарын баарбаттар ыччаттар. Тоҕо диэтэххэ биллэн турар, аһаа хамнаһа кыра дииллэр, үлэтэ ыарахан да. Оннуттан социальные проблемалар, конечно, тураллар, дьиэ-уот суох буолар буоллаҕа дии, биир барала тэрилтэ барытын кыайан хааччыйбат, ол иһин ыарырҕаталлар. Ити мен биир улахан проблема диэҕинэбин. Билиҥҥи туругунан сон саха ыччата диэххэ, Таатта ыччата бу промышленнай үлэҕэ төһө тардыһарый? Аата как раз ровно ити бу кэнники кэмҥэ биһи үрдүкэ халалтабыт туохтуур. Ити боппуруоһу күскэ туруорда. Алта улахан тэрилтэни кытта дуогабардаана соглашение түһэрсэннэр ити Нерюнгри, Алдан куораттарга баар улахан тэрилтэлэр холобура Оһо, Колмар, Якутугаль, Эльга, Угаль, Золото Селигдара, Алдан золото курдук тэрилтэлэргэ холобура наһаа элбэх вакансия баар эбит аһаҕас кыайан сабыллыбакка турар һэ. Ото биһиэхэ наоборот тыа сиригэр элбэх баай үлэтэ суох киһи баар дии. Ол иһин ол олохтоох кадры промышленноска сыһыарар үлэ бара турар ол. Кинилэр наадыйар идэлэрэ буоллаҕына ити машинист, погрузчик, экскаватор ити улахан техникаҕа үлэлиир беласта суоппара буоллун, электросварщиктар ити проходчик иҥин итирдик идэлэргэ наадыйаллар эбит. Ону манан даҕатан этиэм этэ биһиги бу нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу сулууспата ыччаты үлэтэ суох ыччаты үөрэххэ ыытабыт үөрэттэриэхпитин сөп. Үөрэнэ Кылгас болдьохтоох курстарга үөрэттэрэн баран холобура үлэ рыногар уже бэлэм киһи таххар дебат да идэлээх оччоно нуччалыы таха конкурентно-способный буолар буолаа илэ буларыгар үчүгэй. Онно холобура бу тэрилтэлэр оннук үөрэммит дьоннору үлэҕэ ылалларга, ыларга бэлэмнэрин биллэрбиттэрэ. Кэрэ аҥардарбыт оҕолорун холу көрөннөр поход олороллор. Ол кэннэ кинилэр үөрэниэхтэрин баҕараллар. Холобур иис-тэкиниэр буоллун, атын да үөрэхтэргэ буоллуннар, бэйэлэрэ эрдэ ортон үлэҕэ ылан бараннар холобур үлэтэ суох олороллор. Оннук биһиги ыччаттарга бу дьарыктаах буолуу киин сулууспата туох көмөлөрү, онтон туох программалары биэрээҕитий? Тэмиэ оромнун наадалаах пай вопрос бердиҥ һэ. Биһиэхэ булаана аты биһи элбэх программанан үлэлиибит сэ. Ол онтон биирдэстэрэ булаана именно маннык оҕо көрөн олорор, маннык оҕото үс сааһын туолар диэри көрөн олорор эдэр ийэлэргэ көмө буолар һэ. Ол ол курдук биһи холобура кинилэр бу наһаа олорон хаалбатыннар диэн били эбии идэ ылалларыгар үөрэххэ ыытар эмиэ программа үлэлиир. Ол курдук биһи улууска холобура эдэр баайата ийэлэр кэлэннэр учуок биһиттэн направлениеланнар холобура портной да буоллун там суоппар да идэтин ыллыннар эбэтэр электроннай били делопроизводствоһын уже үөрэнэ дьаллара үөрэннилэр кыратык сүбэ курдук этиэмитэһэп холобура үлэ үлэм сүнньүнэн холобура үлэ көрдөнөргө киһи бэйэтин началы тахасама реклама бар буолуохтаах ол биир көрүҥүнэн холобура резюме толоруута да наһаа үчүгэйдик резюмеларын толорон, холобура, үлэ биэрээччигэ тиийэн кэпсэтэллэригэр эрдэттэн бэлэмнээх тиийиэхтэрин наада да. Холобура, бу мин кимиэхэ баран эрэбиний, ханнык тэрилтэҕэ тугунан дьарыктанар тэрилтэний, ону барытын кыратык эрдэттэн бэлэмнээх тиийэн үчүгэй баайдык кэпсэтэн бэйэлэрин үчүгэй өттүттэн били хаачыстыбаларын көрдөрүөхтээх буолуохтара диэбит да. Оннук. Нарыгы Ивановна кэпсээнин иһин истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Онтон салгыы биһиги резюме хайдах толоруллуохтааҕын, Оннуттан үлэни хайдах кэпсэ барарбытыгар дьэннэ сүбэни бараммыт ыччаты уонна дьиэ кэргэни өйүүр киинтэн баран ыйытыаххайын. Октя үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бэйэ Сахабыт сирин ыччатыгар бу резюме хайдах суруллуохтааҕын, психологическай киин үлэһитэ буоларын быһыытынан бэйэн баҕа санааҕын, ону сүбэлэргин этэрэ. Резюме диэн биһиэхэ үлэбитигэр хаамый бастакы докумуоммут курдук буолар. Биһи резюмебытынан үлэҕэ ылар киһибит биһи туспутунан билиэхтээх. Ол курдук бастакынан биһиэнэ резюмебыт кырдьыктыы буолуохтаах бэйэбит туспутунан. Иккиһинэн биһиэхэ биһи резюмебыт индивидуальнай буолуохтаах. Бу үлэбитигэр киирэрбитигэр бэйэбит характербытын көрдөрүөхтээх. Кылгастык бэйэбит туспутунан үчүгэйдик суруллуохтаах. Уһунну-киэҥи холобур ааҕа барбаккалар туора ууран биһиэхтэрин сөп. Оҥоһуллуута таблица буолуохтаах. Уонна үчүгэй шрифтарынан, хараардан, курсив туттан кыраһыабайдык оҥоһуллуохтаах. Резюме диэн үрдүтүгэр суруйбаппыт. Биһиэхэ ааппыт бастаан суруллуохтаах. Фамилиябыт, ааппыт, Уһуруллуохтаах, онтон биһиги төрөөбүт күммүт, контактнай даннайдарбыт, аадырыспыт. Холобур, иккилии, үстүү нүөмэрдээх буоллахпытына, ол нүөмэрбитин барын киллэрэбит. Сыалбыт киириэхтээх. Биһи тоҕо бу үлэҕэ кэллибитий? Тоҕо туох нааданы биһиэхэ диэн вопроска эппиэттээн уже ыалгын суруйаҕын. Ол кэнниттэн биһиги үөрэхпит. Үөрэхпитигэр биһиэхэ Холобур, үрдүк үөрэххэ үөрэнэр, орто үөрэххэ үөрэммит пока ол бастакынан уһуруллар. Онтон биһиэхэ именно били курстарбыт киирэр, трениннэргэ дьуппахта киирэллэр. Бардын киллэрэллэр. Аха. Ону бардын киллэрэҕит. Те резюмебин суруйдум. Ол кэннэ үлэ кэпсэтэ барабын. Үлэ кэпсэтэ барарбар мин онно хайдах тутта-хапта сылдьыахтаахпыный оннуттан таҥаһым, сабын, бэйэм хайдах кэпсэтэ киирэрбин, тэннэ бэйэҕит сүбэҕитин этин. Киһи киһини бастакытынан тас көрүҥүттэн көрөр. Ол курдук биһиэхэ үс зона бар. Центральный орто зона диэн биһиэхэ именно бу моойбут зоната. Биһиэхэ манна холобур дядяларга галстук, чүөчэлэр колье, холобур онтукабыт дьүһүнэ аны туох буолуохтаах. Яр, наһаа яркай буолуохтаах киһи хараҕар күүскэ быраҕыллар. Биһиэхэ үөһээҥҥи зона диэн баар. Үөһээҥҥи зонаҕа биһиэхэ прическабыт киирэр, баттахпыт. Эр киһи холобур үчүгэй баттаҕын үчүгэйдик кырыллан, ыраас буолуохтаах. Аха. Кэрэ куолар холобур баттахтарын үчүгэйдик кэннитигэр оҥостоннор киириэхтэринэ. Онтон алларааҥҥы зонабытыгар биһиэхэ атахпыт таҥаһа киирэр. Атахпыт таҥаһа ыраас буолуохтаах. Киириэн иннинэ үчүгэйдик уоскуйуоххун наада. Кыратык атын толкуйдааҥҥын бэйэҕин аралдьытыаххын наада. Биһи холобур долгуйаҥҥын эн тугу да иһитиспэккин буоллаа дии. Эйигин бу киһи наһаа долгуйар эбит диэн ылымахтарын да диэбит курдук. Октя сүбэлэрин иһин махтанабыт. Онтон биһи салгыы биһиги Тааттинскай нэһилиэкпит ыччаттара хайдах үлэлээн-хамнаан олороллорун бараммыт билсиэххэ. Буола. Дэ, эһиэхэ кэллим. Кэһии. Хайа, төһө бэккэ олордугутуй? Бэ, сүө, оҕуой бу. Күрүө иһин оҥорааччы. Мин тугар тута сылдьаҕатта. Бу дьиэ, гаражтаах дьиэ. Хаста хастаах буоларый? Алта да алта да аста да да. Тоҕо биэстэ, алталаах, гараж алта сэттэлээх. Хэп. Аксакал диэн атыырдыр. Пока туоххайыы дьабыт. Эдэр сылгыларга бу дьабыт. Быйыл О, бии кырдьаҕас төрөөбүтэ. Быйыл төрүөх хайдаҕый? Быйыл төрүөх отто үчүгэй курдук. Хим биэрэн эрэллэр. Тоотуруҥаата көрөн киирбит даҕаны. Үчүгэй курдуктар этэ. Хайдах аҕалаабыккыный? Ким ким эйиэхэ маннык хаҕылыырга төрүөт буолбутай диэн? Мин манны хаҕылыырым диэн бастан аҕам хаҕылаабыта. Онто кинини кытта сылдьаммын толкуйдаан бараммын эмиэ ээ мин эмиэ сылгыны иитэр эбиппин диэн аҕам наставнигым була үөрэтэн көрдөрөн иһитиннэрэн маннык гынаан инник гынаан диэн иннигинэн маннык сылгыһыт буолбутум диэххэ сөп уопсай ахсаана миэнэ бэйэм киэнэ 28 пока то билигин да төрүү тураллар Аҕам киэнэ уллаана үстэн тахха баһылах. Антон, туох диэн баар буолар дии? Эдэр туохтарга көмө игин диэн, били фермердэр бэйэҕэ холуллиигитигэр көмөлөр ииннэр диэн. Ол биирдэс биир эмэ туһаммытын ээ. Гран ылбытым. Ол туһунан тартык. Гран ыламмын оттон дьиэ туттубутум, күрүө-хаһаа. Кэлэ, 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 кэлэ. Кэлэ, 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 кэлэ. Кэ, кэ. Кэлэ. Кэлэ, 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 кэлэ. Кэлэ, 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 кэлэ. Тэгэ. Кэ, кэ. Мэ. Тэмэ. Кэ. Кэлэ, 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 кэлэ. Онно кэлэнэ бары аһыылла. Аха. То бу бурдук иэри. Ээ, бурдук иэри. То бурдугунан абыннааммыт хайыыбыт. Киллэрэбит. Онно то онно туох Отунан кыайан абыннаабаккын. Бу барда биэлэр. Миинерим пока хайыы иликпин дии, аҕала иликпин. Тута иликпин, туттара илик. Бии хара үчүгэй миинэр аттаахпын. Хап-хара дьүһүннээх. Кэлэ, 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 кэлэ. Атыыбыт чугаһаабат. Ой, ох, аты чугаһаабат. Тэгэ, кэ, мэ. Мэ, мэ, мэ. Оттон билигин өссө эһэ хайдаргытыгар, холуур эдэр ыччаттар хайдалларыгар, тыа хаһаайыстыбатын ииттэллэригэр өссө тугу баҕар этиини усунан бу эдэр ыччакка диэн холуур маннык ыҥыраҥҥын дуу, туора бэйэҥ санааҕын. Бэйэм санаабар сэлээркэнэн иин көмөлөһөллөрө буоллар. Сайын оттуубут этэ проблема ана туохпут оттуу сирбит дьаабы айанныыр ирбит. Ты айынан кэллибит те. Онтоҕор страшный была айын. 75 тегайын сылдьыбат сирэ ол. Дьэ сосуо сосуобут айыннаан. Дьаабы булааччы. Сэлээккэ бэрдэрэ. Аны сэлээккэн аҕылыаххын наада, дьиэххин наада. Эмиэ проблематичный оҕус. Билиҥҥи кэмҥэ киһи маннык һылгы хороҕор муостааҕы ииттэн киһи бэйэтин хаччынан хэп эбит да. Хаччынан хэп аа. Өссө дуу ураты туойма дьарыктааххын ырдат кара. Эй, бэйэм тугунан дьарыктанабын. Бортовойдаахпын. Бортовойбунан оттон эй кыһынын үлэлиибин. Сүүрүөм көтөбүн. Мас мастыгыт. Мас мастыыбыт даҕаны муус Чэ чоох иһин диэбит курдук. Тэнник. Кыракый холтууралар. Онно ата тыа олоҕор туох баарынан үлэлии буолахха дьэ уолаттара. Һылгы холобура туох була? Һылгы биирдэ биэрэр була обаһаны. Холобура биирдэ иһэн бараҥы битэ алааммыт. Улахан кинини хата аһатыахха иһиэтиэххэ эрэ наада буолар. Кини хаччы биэрбэт була миэхэ. Ол иһин кыһын холобура бортовойбуна сүүрэммин үлэлиибин. Тэ мин, мин ханаабына һылгы үчүгэй диибин. Һылгы. Ари худурга оҕус буолар. Худурга оҕус аа. Оттон бастааҥҥытын куоттарымыахха эрэ наада. Били холобура хаас, хаас күһүн аһатыаххын наада үчүгдүк. Били быһа бараабаттарын курдук гына, ыраабаттарын курдук. Ону көрдүн даҕаны уже дьыла үчүгэй буллаан уже сылдьаллар үчүгэй. Оттон оннук диэммин ол хайыыбын. Аха ыччаттарыгар, эдэр ыччаттарга Үлэни өрө тутуоххайын. Үлэни өрө тутуоххайын. Бу дьиэ кыылын иитиэххэйин. Аха эригэр дьаһааман наадалаах биһи бу тугунан олоробут дии. Этинэн аһанан эрэ олорор дьоммут. Аха дьоно. Аны үлэттэн киһи кэргиэ булабат да. Үлэттэн төрүт толлуман. Үлэ үчүгэй, үлэ киһини киэргэтэр. Таска, истиҥ кэпсээнин иһин барҕа махтал. Иннигитин баҕарабын эйиэхэттэн хыспа иһиллээх хороҕор муостаах өссө да тэнитэ турар, хахаччытын атында турар диэн баҕарабын. Сыспай сиэллээҕи иитиигэ бигэтик ылсан эрэр эдэр фермер Харитонов Хасканы кытта кэпсэттибит. Билигин салгыы тиийэммит чугас доҕотторун, атастарын мунньан үлэлэтэ-хамната сылдьар эдэр сварщигы Сидоров Устины кытта көрсүөхпүт. Устин дороба. Дьэ бу эйиэхэ баран эрэбит уста. Эп. Хорошо, бэйэбитин тиийиэхпит аһа. Так, Устин, дороба. Дорогой ба. Бу Үлэ хамнас бөҕөтө. Үлэ үчүгэй, бара турар. Киирэн, иһирдьэ киирэн. Үлэбитин көрүөххэ, хайдах бара турара. Устин, эн бу холуур билиҥҥи олоххо үлэ суох, үлэ миэстэ таһаарбаттар диэн олорон хаалбаккаҕын бу бэйэн Шуйба уолаттар мунньаҥҥын үлэ-хамнас баа буола сылдьар эбиккин. Онтон биһиэхэ бэйэн билиһиннэр эрэ бу хайдах маннык саҕалаабыккыный, оннуттан эрдэ тугунан дьарыктана сылдьыбыккыный диэн. Бэйэбит туохпут кыраапытыттан оһуор тааттыйан. Хаҥа тэриннигит. Хаҥа тэринэн, тэримпит тубу хас хаалаатыбыт тиккаһап аайах ыйда буолла. Ол олар үлэбит күүскэ бара турар. Заказ киирэ турар. Үчүгэй дии. Онтон бу үлэлииргэр хас сынан хас уолу көмөлөһүннэрэҕин да хас уол үлэһиттээххиний? Биһи билин төрдүө буолан үлэлиибит. Барыта бэйэбит сосед уолаттар диэххэ бииргэ улааппыт. Так, бу буллаана кутугута Никифор диэн уол, хаамай эдэр уолбут. Ити станогу баһылаабыта була. Үксүн оһору кини эрийээччи, оһорбутун. Бу үлэлии сылдьар уол буллаҕына Бондаров Сергей диэн, эмиэ сосед уолбут. Кинилэр үксүн болгарканы үлэлииллэр. Оттон резкаҕа үлэлииллэр буллайы. Бу уол Кутугутап Сеня диэн уол. Кыра эдэр уолбут убайа. Никифер, Никифер убайа. Никифер убайа. Бигэ төрөөбүттэр буолла дии. Бигэ төрөөбүттэр. Хасиеттар бары. Бары хасиеттарбыт. Бу ыллыы ыллыы олорор уолаттаргын дьэ түмэ тардангын. Түмэ тардангын. Бу үлэ хамнас күстүү оргуйар. Оннуттан үлэни өрө тутаһартаххыт дии. Оннук курдук хасырда тоҕустан үллүүбүт. Киэһэ түүҥҥэ диэри ороон үллээччибит ардыгар. Киһи хайыр. Хайдах эрэ туоххар хайаалаан, кирэалаан, дьэ бүлэаллар аңа бириэмэ хайда барбытын билбэккин, олох хайда эрэ. Үллээтэххинэ бириэмэ олох элэс гынан ааһар булла дии. Курдук киһи үлэлиир буолан. Ювелир үөрэхтээхпин бэйэ. Ол иһин ювелир үөрэхтээхпин хардыыра тимиргэ сыһыаннаах буолан химиит тарда турбута. Эрдэ куоракка ювелирнай билиһи Оттон хайдар дойдум тардан кэлэн бэйэм дойдубартан үлэ суох буолан оттон хайдар бэйэ туора тэрниэххэ диэн уолтары төбөлөһөммүт манныгы тэринэн үллээн көрө сылдьабыт. Онтуйбут табыгастаах диэн санаатым. Антон бу бу маннык оҥоһуктарынан эрэ дьарыктанаҕын дуу эбэтэр өссө атын туора булан дьарыктанаҕын дуу атынынан? Бу таһынан бэйэм эмиэ тэлтээх үллүүбүн. Туох баһаарынай сигнализация видеонаблюдение туруорар. Туруорабын бэйэм. Тааттаа представительбин куорат тэрилтэтигэр баалбын. То пока иккиһинэн диэхэ хобби диэбит курдук свободное бириэмэтигэр маннык дьарыгырабыт. Уолта бастаан үлэлииллэр. Оннук курдук. Биһиэхэ үксүн заказпыт хачал диэххэ Садовый хачалга уонна детский хачалга уонна детскай площадка мини-площадкаларга киирэр заказ. Боротаҕаттан ханнык буотах эрээри иһин кыралаан киирэр эрээри үксүн хачаллар бараһыыллар. Ол оҥоһук баа турар. Ону тиэн. Заготовкаларбыт бааллар. Да билиҥҥи билиҥҥи сезоҥҥа шашлык сезона хааланан мангаллар оҥолорун бэлэмнээбиппит. Кинини оҥоһук. Ажурный мангал. Дьиэ домашний. Күлүкэлэ, күлүкэдээх комплегар. Уонна сибэкки поставкалара бараллар үксүн. Дьиэ хаайкаларынаар сибэкки иһитин арыйталлар. Кэрэ аҥардарнаар. Хаддера сааттарын киргэтэ атыыллар булла. Ол иһин бар эксклюзивнай бээлэрин бээлэрин баҕаларынан кэлэннэр уруйдааннар эскизтэринэн сакаастыыллар. Эскизтэрин дьон бэйэтэ биэрэр. Ол ону хайдах Кинилэр хайдах баҕаралларынан. Хайдах баҕаралларынан оҥорон биэрэр. Материалбытын уйгу маҕаһыын тылабыт Тааттаҕаттан биир улахан строительнай маҕаһыыммыттан кини спонсордаан биһиэхэ үчүгэй условияны туруоран чэпчэкигэ биэрэр утары баран эдэрчэти поддержкалаан диэххэ станокпутун эмиэттэн кини эмиэ поддержкалаан спонсорстволаан көмөлөһүннэр сылдьабыт оттон куду үксүн үгүс туохтарбыт материал барта уйгумаһын оннук кинилэртэн үлэлээн тэҥҥэ поддержкалаһан бу өйөөн үлэлиир тахпыт материалбытын чэпчэки аабартын кэлэн ылан аҕалан Таһырдьа эмиэ көрөрбөр ити оҥоһук баар этэ. Ачыллар ииннэр. Ону тахсаммыт көрүөххэ. Дьэ бу көрөргө астык киһи эрэ маннык холуур күрүлэниэн, борутуланыан баҕарара булуу дьаһаныыбын. Холобура борутулабыны биһи эмиэ оҥоробутугар туохтаах оҥоро Мээнэ ылла оһору мээнэ хаалаан испит киһи буолбакка Холобура, сымысыллаах оһордор хайыыр. Харысхал буоллун, холобура бу турар боротабыт харысхаллаах, кымырдаҕас диэн, дьиэ-уот харысхала. Дьиэ-уот харысхала. Онтон эмиэ киһи... Ол ата эһиги төрүт культураны тутуһан туран оҥорор буллаххыт. Литература ааҕан, хайаан, оһордор иһин кыратык үөрэтэ сатаан, хаарды үөрэтэн истэхпит бэйэбит эмиэ. Дьэ бу үчүгэй интэриэһинэй оҥоһуктар. Ото бу хачыл Хачыллар. Хачыллар бааллар. Бу эмиэ холур бу заказка бараар тураллар була дии. Бу уже заказтаммыттара. Кэлэн ылаары сылдьаллар. Ылаары сылдьаллар. Устин, кэпсээн иһин барҕа махтал. Инникитин эйиэхэ баҕарабын үлэҕэр ситиһиилэри, өссө даҕаны бу курдук кэрэ оҥоһуктары дьоҥҥор-сэргэҕэр бэлэхтии турар. Махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэр, Таатта ыччатын курдук үлэни өрө тутун уонна аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.